bercakap tentang pengantarabangsaan ini. Hanya menjadi pengeluar sarung tangan dan kondom terbesar dunia. Jadi saya rasa perlu ada gebrakan, perlu ada gebrakan di sini. Gunakan gebrakan macam mana? Gebrakan. Gebrakan itu maksudnya apa? Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas nasib bahasa Melayu Malaysia. Kaum Melayu Malaysia ingin membawa bahasa Melayu ke panggung dunia, tapi sebetulnya mereka juga tidak terlalu percaya diri. Sebab di Malaysia sendiri bahasa Melayu memang kurang dihargai. Ada video menarik mengenai hal ini, yuk kita simak ya. Penutur bahasa Melayu termasuk di Nusantara ini secara keseluruhannya itu mencecah 300 juta ya, belum campur yang nyatakan tadi itu. Memang sangat luar biasa. Kedudukan itu sebenarnya menempatkan bahasa Melayu itu sebagai di kedudukan yang keempat ya, kalau tak pun kelima, dia keempat sebenarnya dalam dunia. Jadi itu yang masih tak disedari oleh orang Malaysia dan Indonesia sendiri. Sebab pada saya sebenarnya kita ada advantage yang luar biasa kerana bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia itu sebenarnya berbeza hanya dialek saja ya. Tapi justru orang kata apa, itulah kekuatan kita. Saya ingin merujuk pada perjanjian Inggeris Belanda pada tahun 1824 ya, di mana perjanjian itu secara politiknya telah memisahkan dua negara ya. Kita melihat bahawa penutur di dua negara ini yang sebelumnya lingua francanya itu bahasa Melayu ya, kemudian telah dipisahkan, tetapi pemisahan itu tidak memberikan apa-apa kesan sebenarnya kepada bahasa Melayu. Malah penduduk di negara yang terpisah itu masih menggunakan bahasa Melayu dalam konteks ataupun lokalitinya masing-masing ya, dialek-dialeknya tertentu. Contoh paling nyata adalah di Kepulauan Natuna ya, Kepulauan masih bercakap dalam dialek Terengganu juga ya. Sehingga sekarang ini sudah sejak dari tahun 1824 itu ya. Jadi itu advantage sebenarnya. Nah, kalau saya ingin membincangkan atau diizinkan untuk bercakap tentang pengantarabangsaan ini, pada saya kunci untuk usaha pengantarabangsaan ini tak ada dua ya. Yang pertama ialah minat dan ketertarikan pihak luar terhadap bahasa Melayu itu sendiri. Ya, saya akan huraikan nanti kalau ada kesempatan. Yang kedua ialah apresiasi terhadap penggunaan bahasa Melayu dalam pelbagai bidang. Jadi saya menggariskan ada 6 faktor penting dalam pengantarabangsaan ini. Yang pertama ialah wibawa dalaman bahasa Melayu itu sendiri. Jadi seperti yang pengurusi tanyakan tadi, produk-produk yang menjadi tarikan kepada orang-orang antarabangsa, orang yang ingin belajar ini, saya rasa justru yang perkara yang paling penting sekali ialah kita produk dalaman kita sebagai penutur ini mampu menonjolkan produk-produk yang dihasilkan kita, sama ada produk budaya ataupun produk ekonomi ya, produk-produk ekonomi. Jadi sekiranya kita masih lagi tidak mampu untuk mencapai ke peringkat antarabangsa ya, saya rasa mungkin ketertarikan itu masih lagi di peringkat yang minim ya, tak begitu ketara sangat. Mungkin contohnya Proton misalnya. Proton masih lagi walaupun sudah ada di pasaran luar, tapi masih lagi sangat keterhad ya. Itu sebagai contohlah. Contoh-contoh yang lain mungkin misalnya kata getah ya, getah di Malaysia itu pun menarik juga. Cuma sayangnya kita di Malaysia kita pengeluar getah yang walaupun tidak lagi utama tapi di antara yang banyak ya. Tapi tayar sendiri pun kita terpaksa import dari negara luar. Kita hanya menjadi pengeluar
sarung tangan dan kondom terbesar dunia. Jadi ya itu perkara yang saya fikir kita perlu orang kata apa, selesaikan dulu ya. Bagaimana pihak kerajaan perlu memainkan peranan supaya kita harus didik kita punya masyarakat tani kita supaya tidak lagi hanya mengekspor, menghasilkan produk bahan mentah untuk ditolak untuk pihak luar, pihak yang kedua, ketiga untuk menghasilkan. Begitulah guys, upaya kaum Melayu Malaysia untuk mengantarbangsakan bahasa Melayu. Hanya saja upaya tersebut tidak mudah karena mereka selalu bergantung pada bahasa Indonesia. Apalagi sekarang Indonesia telah berjalan sendiri. Yuk kita lanjut ya. Jadi saya rasa perlu ada gebrakan, ya, perlu ada gebrakan di sini, ya. Itu yang pertama. Yang kedua, jumlah penutur tadi kita sebutkan tadi itu jumlah penutur yang besar itu memang orang kata apa meyakinkan. Saya ambil contoh di sini di mana di Inalco ya, sebagai contohnya di Perancis ya, saya ada beberapa orang sahabat di sana. Baru-baru ini kami ada seminar bersama tentang pengajaran bahasa Melayu di Inalco, pengajaran bahasa Melayu dan bahasa Indonesia di Inalco ya, di mana Inalco itu pada saya sangat berani sekali karena mereka bukan hanya mengajarkan bahasa Indonesia tetapi juga termasuk dialek-dialek yang digunakan di Jakarta. Saya rasa itu adalah suatu yang sangat luar biasa. Kalau kami untuk akademisi yang biasa ni nak mengajarkan dialek dalam masa yang sama itu terlalu sukar saya rasa ya. Tapi itu cubaan yang sangat bagus. Walaupun tantangannya itu digambarkan memang luar biasa. Itu di antaranya. Kenapa di Inalco itu pelajar-pelajar ini dimaklumkan, disampaikan bahawa mereka telah pun belajar bahasa Indonesia sebelum ini di tempat yang lain-lain. Jadi bila mereka datang belajar di Inalco, masih lagi belajar bahasa Melayu, bahasa Indonesia yang sama, jadi mereka menjadi kurang minat ya. Jadi justru itu dialihkan kepada dialek-dialek Jakarta, ada dialek Betawi dan sebagainya ya. Ya sebenarnya dialek Betawi itu bahasa ya, adalah salah satu dialek Melayu juga. Kemudian dari segi pengantarabangsaan ini juga faktor yang keenam ialah keutuhan dan kestabilan politik bangsa yang menuturkan dan memakai bahasa itu sendiri. Ini mau tidak mau kita terpaksa menyebutkan jugalah dari segi sisi politik, di mana situasi politik sekarang ini sangatlah tidak begitu stabil ya. Ada pihak-pihak yang tentu masih lagi berlumba-lumba untuk mendapatkan jawatan dan sebagainya ya. Itu lepas ya. Tetapi apa yang menjadi permasalahannya ialah kita menjadi sorotan antarabangsa dari nuansa yang kurang sihat. Okey. Yang saya fikir sudah sampai masanya. Okey. Ada gebrakan. Saya suka pakai gebrakan ini bahas ini ya. Kerana saya pun alumni Indonesia. Saya dari Universitas Hasanuddin di Indonesia ya Prof. Sebagai contoh ya. Jadi perkataan-perkataan yang begini itu saya susah cari dalam bahasa tertentu, jadi saya gunakan dalam bahasa dalam perbincangan ini. Alright, semakin kita stabil, politik kita semakin stabil, keamanan yang seperti mana sedia ada ini, untung keamanan itu sangat tidak menjadi masalah di Malaysia. Seburuk manapun suasana politik, kita masih lagi tenang-tenang saja. Ya, jadi itu di antara perkara yang saya fikir sorotan, yang menjadi sorotan kepada pihak luar dan sebagainya. Kita bukan takut untuk dilihat, disorot oleh pihak luar, tetapi kita harus sedar bahawa kita adalah produk budaya negara kita, siapapun kita. Okey, selagi di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Saya pun cuba nak gunakan gebrangkat macam mana? Gebrakan itu maksudnya apa? Bas. Mungkin saya. Ya, bas kalau bahasa Inggeris. Okey, gebrakan ya. Menariklah, hari ini saya belajar ya daripada Dr. Samsul berkaitan dengan perkataan yang mungkin dalam bahasa kita tidak ada dalam bahasa Malaysia atau bahasa Melayu ya.
Begitulah guys mimpi kaum Melayu Malaysia untuk membawa bahasa Melayu ke panggung dunia. Dari perbincangan tadi terlihat pula pengaruh kosakata bahasa Indonesia terhadap bahasa Melayu Malaysia. Hal ini wajar karena bahasa Indonesia memang jauh berkembang dibanding bahasa Malaysia. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.